Shalom, horas ma banta ganupan, jemaat GKPS Saresort Bekasi. Sonari pungkahonta ma partonggoan rumah tangga, paima ipungkah hita, ibere hanami panorang banta marsaat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Mandoding hita Haleluya nomor 395, ayat 1 das hubani 2. Pasirsir hita ma hadirion pakon paruhuranta, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit ampa tanoh on. Amen. Ale Tuhan Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku, siholan do dagingku Bamu songon tanoh na doging anjaha na horah na so marbah. Haleluya. Halani ai, dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. TonduyMu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hataMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo on. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 112, ayat 1 tambah 5 das hubani 6. Surat Bani 1 Korintus 6 ayat 12 das hubani 20. Tapi anggo saninanta, si Apolos, domma gogoh namin huojur, ase itohu nasiam rap pakon sanina on, seng ra ope ia sonari, tapi sihol roh do ia, anggo adong panorang na dear bani. Puho ma nasiam, totap ma jongjong ibagas haporsayaon, gopas songon dalahi anjaha margogoh. Dalankon nasiam ma haganup pambahenan nasiam ibagas holong. Ibotoh nasiam do, nasiam sanina, ia si Stepanus ampa keluargani, ai ma lima buah ni nagori Akaya, anjaha iondoskon sidea do dirini marugas bani halak na mapansing in. Huojur ma, ase marunduk ni uhur nasiam bani halak sisonai, age bani haganup halak na dihut mangkorjahon anjaha loja. Malas do uhur hubani paroh ni si Stepanus, si Fortunas ampa si Alkaikas. Ai sidea do manggoki na lang tarbahen nasiam. Ai tarapoh do tonduyhu ibahen sidea, tontu age tonduy nasiam, harga ma bahen nasiam halak na sonin. Manongos tabi do bani nasiam kuria na i Asia, manongos tabi na buei do bani nasiam ibagas Tuhan in, si Akila ampa si Priska rap pakon kuria na martumpu i rumah ni sidea. Das ma tabi ni haganup sanina in bani nasiam. Marsitabian ma nasiam sama nasiam, marhitei sumah na marpansing. Amen. Martua do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita humbani lagu rohani na marjudul Bertobatlah. Dan balik pada Bapa. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, marulak-ulak do tongon hanami Bapa, martarima kasih hu Bamu ibani borngin on, halani boi dope hanami jemaat sa-Resort Bekasi Tuhan, mangadongkon partonggoan ibani borngin on. Tarima kasih ma Bapa, isombahkon uhur nami hu Bamu, ibani haganupan pasu-pasu na ijalo hanami das hubani borngin on. Boi dope hanami sehat-sehat Bapa. Age pe buei sonari Tuhan, na itangar hanami, na ididah hanami i lingkungan nami, i sekitar nami, na buei tongon Tuhan na terdampak ibani COVID-19 on Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, janah marpengharapan do tongtong hanami hu Bamu, halani Ham do hasoman nami, ase boi hanami sehat-sehat das hubani borngin on. Tuhan, ijon hanami marsada ni uhur, martonggo hu Bamu, hubani na masa sonari Tuhan, marunduk ni uhur do hanami Bapa. Ase Ham ma tongtong na campur tangan, na laho mansaloseihon haganupan parmasalahan na adong i atas tanoh on, ai ma marhiteihon ni pandemik sonari Tuhan, COVID-19 on Tuhan. Halani ai Bapa, campur tangan-Mu do sai iarapkon hanami, ase boi kembali hanami beraktivitas secara normal Tuhan. Bapa, martonggo do homa hanami hubani haganupan pimpinan ni jemaat nami na adong i Resort Bekasi on Bapa. Ajar-ajari Ham, pargogohi Ham, parmaloi Ham haganupan sidea Bapa. Ase boi homa tongtong sidea marsada ni uhur, na laho manguluhon jemaat ni masing-masing Tuhan. Ase boi ganup jemaat nami boi maribadah ibani setiap minggu pakon partonggoan Bapa. Janah aha pe na porlu ibani jemaat nami, Ham ma tongtong na pasirsirhon Bapa. Tuhan, martonggo do homa hanami hubani haganupan pagori ni kuria-Mu na adong i Resort Bekasi on. Anggo adong na ibagas na hurang sehat Bapa, Ham ma tongtong na mambere kesehatan marhiteihon ni sipanganon siinumon, sonai tambar na ikonsumsi Bapa. Ase boi sidea malum humbani na boritni, janah boi beraktivitas kembali normal Tuhan. Tuhan, sonai homa martonggo do hanami hubani haganupan hasoman nami na sangat-sangat terdampak ibani COVID-19 on Tuhan. Ham ma na mampargogohi sidea, mamparmaloi sidea, ase boi haganupan sidea marmalas ni uhur hansi pe ibagas kekurangan Tuhan. Holong atei-Mu Bapa, bere Ham tongtong hubannami haganupan anak-anak-Mu na adong i Resort Bekasi on kesehatan ni angkula tarlobih, ase boi hanami marpingkir sehat, marhorja sehat, ase boi ihorjahon hanami haganupan horja nami songon harosuh ni uhur-Mu. Tuhan Yesus, martonggo do homa hanami hubani haganupan niombah nami, tarlobih na baru mandapot malas ni uhur marhiteihon ni pengumuman na monang sidea ibani universitas Tuhan. Atap huja pe sidea Tuhan na laho marsikola holi Bapa, hu Bamu do sidea iondoskon hanami, ase tongtong sidea homa ni mardalan ibani dalan harosuh ni uhur-Mu. Pakon hubani niombah nami na lape dapot dope sura-sura ni sidea Bapa, bere Ham tongtong hubani sidea pengharapan na manggoluh, ase bani tahun-tahun na laho roh, boi homa dapot sidea sura-sura ni sidea ibagas na dear. Sonai martonggo do hanami hubani haganupan niombah nami mulai na balita das hubani na kuliah Tuhan. Ase Ham haganupan mampargogohi sidea, tarlobih balita das hubani na maetek ronsi hubani SMA Tuhan. Ham ma na mampargogohi haganupan, mamparmaloi tumbuh kembang ni sidea, ase boi ganup mardalan jalur. Sonai hubani haganupan pagori ni jemaat-Mu, pasu-pasu Ham ma haganupan horja na ihorjahon ni tangan nami Bapa, usaha na iusahahon hanami, ase boi iparmudu-mudu hanami niombah nami na domma na ititipkon Ham hubannami haganupan Tuhan. Tuhan, i atas ni ai haganupan Tuhan, itonggohon hanami do homa ni bangsa pakon negara nami on, tarlobih pimpinan nami Bapa. Ase boi sidea homa ni manguluhon negara nami on ibagas na dear hansi pe musim sonari COVID-19 on Bapa, pargogohi Ham, parmaloi Ham, janah bere Ham tongtong hubani sidea homa ni haganupan kesehatan Bapa. Tuhan, i atas ni ai Bapa, buei do dosa panlanggaron nami ibani haganupan goluh nami Tuhan. Parlobei ma sasap Ham dosa panlanggaron nami in, ase talup hanami ro hu lobei-lobei-Mu, mangindo aha na porlu ibani goluh nami siganup ari, manambahi na domma dong ibannami na sai nubuei. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami, jalo Ham ma tonggo elek-elek pakon pangindoan nami on. Amen. Mandoding ma hita bani doding ai ma na marjudul Ondos Ganupan Bani Tuhan. ma itangar hita hata ni Tuhanta bani partonggoanta bodari on, ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, ase martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa ibagas Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus, simada goluh nami. Tarima kasih diatei tupa isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan. Halani iahapkon hanami do kasih sayang Tuhan, kasih setia Tuhan yang senantiasa setia menyertai, memelihara, mamparamudu-mudu hanami ronsi das bani panorang bodari on. Boi use hanami mamuji pasangapkon Ham marhiteihon partonggoan nami. Tarima kasih, ase Tuhan ma tongtong na manumpaki hanami. Bani na sihol hanami mambogei hata hagoluhan na humbamu, buhai Ham uhur pakon pingkiran nami, Tuhan, ase marulih hanami bani hatamu in. Ulang ma hatamu in lopus sonin-sonin tumang songon alogou na marombus, tapi baen Ham ma hatamu in ibarat benih yang jatuh bani tanoh na subur, sehingga hatamu in marurat marbuah bani hadirion nami, janah boi mewarnai kehidupan nami. Tarpuji ma Ham ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami. Tuhan memberkati. Amin. Salom ma banta haganupan kuria ni Tuhan na adong saresort Bekasi. Salom hubani jemaat Bekasi, horas bani nasiam. Salom hubani jemaat Tambun, horas bani nasiam. Salom hubani nasiam jemaat Cikarang, horas ma par Cikarang. Salom homa hubani jemaat Karawang. Salom. Salom homa hubani nasiam kuria ni Tuhan, na hinaholongan ni Tuhan, na adong i GKPS Purwakarta. Sai Tuhan ma na mamasu-masu, Tuhan ma na manramotkon ampakon na mamparmudu-mudu hita ganup panorang tene. Nasiam bapa, inang na maposo, mungkin juga ada sekolah minggu yang ikut mengikuti ibadah partonggoan ini dari rumah. Salom juga buat adik-adik kami sekolah minggu. Tuhan memberkati. Hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani partonggoanta bodari on, ai ma ibuat do humbani 1 Musa 11, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 9. 1 Musa 11, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 9, ase ibasahon hanami hata ni Tuhanta, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, sanggah na bungkas sidea hun habinsaran. Jumpah sidea ma sada pamah i nagori Sinear. Jadi marianan ma sidea ijai. Nini sidea ma samah sidea: Topa hita ma batu merah, anjaha tutung hita ma dear-dear. Tanoh na tinutungta ai ma ipakei sidea jadi batu, anjaha samasam hirtah ipakei jadi panrohat. Nini sidea ma: Tungkah hita ma sada huta ampa sada manara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa manara na pinauli ni jolma ai, dob ai nini ma: Tonggor ma, sada bangsa anjaha sada sahap do sidea ganup. Pamungkah ni na sihol sibahenon ni sidea ope on. Anjaha aha pe lang humbani na dob sinurahon ni sidea, na so tarjadihon sidea. Eta, turun ma hita, giori hita ma sahap ni sidea ijai, ase ulang marsiarusan sahap be sidea. Sonai ma sidea ipaerap Naibata hunjai hu sab dunia on. Jadi maronti ma sidea na pauli huta ai. Halani ai, ibahen ma goran ni huta ai Babel, halani ijai do igaori Jahowa sahap ni ganup dunia on. Hunjai ma ipaerap Jahowa sidea hu sab dunia on. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Jalo hita ma hata ni Naibata on marhitei doding na gabe pangakuanta. Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Sahali nari, nasiam bapa inang, na maposo hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na adong saresort Bekasi, horas ma hubanta, selamat mandihuti partonggoan tene. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, mangihutkon hata ni Tuhan na domma ibasahon hanami nongkan ai, na gabe ambilan banta ai ma bodari on bani partonggoanta, adong piga-piga pesan rohani na sihol ipatugah ambilanta on, na porlu poltik ijolom hita bani parsaoranta, pargoluhanta, baik secara kuria, sektor, keluarga, sonai age secara pribadi. Pesan rohani na parlobei, bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na sihol ipatugah bani teks ni ambilanta on, anggo sada do hita, anggo sada tujuan do hita ibagas Tuhan in, haganup do boi ihorjahon hita. On ma na sihol ipatugah hata ni Tuhanta tene. Salinari, nasiam bapa, inang na maposo hita ganup na hinarga ni Tuhan, anggo sada do hita, anggo sada tujuan do hita, i tongah-tongah parsaoranta, i tongah-tongah kuria in, aha pe na sihol ihorjahon hita, sai saut do ganupan in. Jot on berujuk hubani pembangunan Menara Babel. Bapak Ibu Saudara na maposo, adik-adik kami sekolah minggu, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on konteksnya adalah bagaimana manusia beribu-ribu tahun yang lalu. Jadi Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, mereka ada satu proyek raksasa, proyek yang sangat luar biasa, yaitu membangun satu menara yang puncaknya sampai ke langit. Jadi Bapak Ibu Saudara, kalau kita melihat konteks sekarang ini, banyak gedung-gedung pencakar langit. Misalnya, bahwa sekarang ini gedung pencakar langit tertinggi ada di Uni Emirat Arab. Mungkin kalau kita sering melihat media, Al Burj itu ya, hampir 1 kilometer ke atas. Luar biasa. Rupanya Bapak Ibu Saudara, itu belum apa-apa. Zaman dulu, kira-kira lebih kurang 2000 tahun yang lalu, sudah ada konsep umat manusia untuk membangun satu gedung pencakar langit yaitu pembangunan Menara Babel. Jadi kalau kita lihat di sini, kenapa itu bisa terjadi? Ada, kita lihat ayat 1. Samasam hinan do hata sidea i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan sidea. Luar biasa. Samasam do hata sidea, anjaha sada do parsahapan sidea. Jadi, soal kesatuan, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Soal kebersamaan. Jadi, ini yang mau disampaikan oleh firman Tuhan. Kalau kita punya kesatuan, kalau kita punya tujuan bersama, bahwa apa pun sebenarnya yang ingin kita lakukan, yang ingin kita bangun, firman Tuhan mau berkata bahwa itu akan bisa kita lakukan. Asal kita semua bersatu, kita semua satu tujuan. Di dalam persekutuan kita tidak ada yang tidak satu tujuan. Jadi Tuhan juga berkata, kalau kita melihat di ayat yang 5 dan 6, apa kata Tuhan? Kami baca ya. Ayat 5, jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa manara na pinauli ni jolma ai. Dob ai nini ma, tonggor ma, sada bangsa anjaha sada sahap do sidea ganup. Pamungkah ni na sihol sibahenon ni sidea ope on, anjaha aha pe lang humbani na dob sinurahon ni sidea na so tarjadihon sidea. On ma nini Tuhan. Nasiam bapa, nasiam inang, boi do ibasa nasiam holi i rumah, firman Tuhan berkata bahwa sada pe lang na sinurahon ni sidea na lang tarjadihon, asal ma sada sidea haganupan tene. Jadi ini yang mau kita renungkan, bagaimana kita Bapak Ibu Saudara, ase mari kita membangun kebersamaan yang kuat, yang kokoh di tengah-tengah persekutuan kita, di tengah-tengah jemaat kita. Jadi kalau jemaat kita satu, jemaat kita satu punya tujuan, seksi juga satu, misalnya seksi pemuda, semuanya satu tujuan, satu visi, seksi wanita satu tujuan, satu visi, seksi bapa satu tujuan, satu visi. Firman Tuhan berkata bahwa apa pun yang kita mau rancangkan, yang kita mau programkan, bahwa itu semuanya akan terlaksana. Jadi itu bisa kita lihat dari pembangunan Menara Babel. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan kuria ni Tuhan na adong i Resort Bekasi on tene, ase sada ma hita. Haganup sada, mulai hun Bekasi das hu Purwakarta, bangun hita kebersamaan tene. Ulang ibangun hita tembok-tembok. Mari kita runtuhkan tembok-tembok na membuat kita akan lambat bergerak, lambat melakukan program-program kita. Sada ma hita ganupan tene. Anggo dong pe na lang sosok, mari kita buang. Anggo dong pe na lang jenges, mari kita buang untuk demi kemuliaan goran ni Tuhanta Jesus Kristus. On ma na pertama na sihol ipatugah hata ni Tuhan. Baru na paduahon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tonggor hita teks ni ambilanta on, apa yang mau disampaikan di sini, bahwa Tuhan tidak senang melihat pembangunan Menara Babel. Tuhan tidak setuju melihat pembangunan Menara Babel. Karena apa? Sebenarnya bukan karena Menara Babelnya tidak Tuhan kehendaki, tapi karena kecongkakan, tinggi hati setiap pribadi yang pada waktu itu. Karena apa? Mereka tidak melibatkan Tuhan dalam aktivitas mereka. Aha do nini ijon, tonggor hita ge bani ayat 4 ai tene. Jadi nini sidea ma, pungkah hita ma sada huta ampa sada menara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Jadi adong kecongkakan, adong kesombongan, adong tinggi hati. Jadi on ma lang iharosuhkon Tuhan Naibata, mambahen lang marosuh Tuhan bani program ni na isobut bani teks ni ambilanta on tene. Ai mase igor Tuhan do sahap sidea, membuat mereka tidak lagi satu hati dan satu jiwa. Karena apa? Ada tinggi hati, ada kecongkakan. Jadi Bapak Ibu Saudara, na maposo hita ganup na hinarga ni Tuhan, salah satu juga yang membuat nanti program-program kita bisa tidak berjalan dengan baik, yaitu di saat ada di antara kita merasa wah, merasa aku lebih berjasa, merasa begini. Mari kita Bapak Ibu Saudara buang jauh-jauh itu. Kita perlu belajar dari apa yang diperlihatkan dari pembangunan Menara Babel. Pembangunan Menara Babel gagal total. Kenapa gagal total? Karena ada kesombongan. Mari kita buang, Bapak Ibu Saudara. Mari kita betul-betul bersatu di dalam Tuhan. Pasada hita uhur pakon pikiranta bani horja i tongah-tongah kuria Tuhan, bani parsaoranta. On ma na paduahon. Baru na patoluhon, pesan rohani na patoluhon, topik mingguanta mangkatahon tene panrajaion diri bani teknologi. Sungguh luar biasa, Bapak Ibu Saudara, bahwa teknologi memberikan banyak yang positif buat kita. Tetapi teknologi juga banyak memberikan warna yang negatif. Banyak orang rusak karena teknologi, tapi banyak orang berkembang karena teknologi. Firman Tuhan mau berkata, bagaimana kita bisa menguasai teknologi ini agar teknologi ini bisa kita manfaatkan untuk kemuliaan nama Tuhan. Jangan sebaliknya, teknologi ini mengintervensi kita, teknologi ini merusak mental kita, merusak pola pikir kita, merusak daya juang kita. Jadi, pembangunan Menara Babel itu juga soal teknologi. Bagaimana pembangunan-pembangunan sekarang ini luar biasa begitu cepat. Kalau kita melihat, Bapak Ibu Saudara, pembangunan tol dari Jakarta ke Cikampek begitu cepat. Sekarang ini ada pembangunan kereta api cepat, begitu cepat. Karena apa? Teknologi. Tapi teknologi juga banyak merusak orang. Oleh karena apa? Melalui teknologi bisa di-share hoax, sehingga hoax banyak merusak pemikiran banyak orang. Jadi, tema kita minggu ini adalah panrajaion diri bani teknologi. Kiranya kita bisa menguasai teknologi ini, supaya teknologi ini kita pakaikan sebagai sarana untuk memuji dan memuliakan Tuhan, sarana untuk memajukan kita, sarana untuk memotivasi kita, sarana untuk membuat kita semakin berkembang. Tuhan memberkati kita semuanya. Horas ma, salom ma banta ganupan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa Bapa, diatei tupa Tuhan, bani idop ni uhur, bani holong-Mu, bani kebenaran firman yang Tuhan telah taburkan ke tengah-tengah kami, jemaat Tuhan se-Resort Bekasi. Biarlah kebenaran firman itu yang mengubah hati kami, yang memperbaharui pola pikir kami, yang membuat kami semakin memahami, mengenal cinta kasih Tuhan. Tarpuji ma Ham. Pasu-pasu Ham hanami ganupan kuria-Mu na dong i Resort Bekasi on. Pasu-pasu Ham bapa, pasu-pasu Ham inang, pasu-pasu Ham niombah, pasu-pasu Ham naposo, haganup parhorja, haganup kuria. Tuhan memberkati. Diatei tupa, tarlobih ma ai bani masa-masa pandemi on, ase sada ma hanami saling menopang, marsitungkolon bani haganup i tongah-tongah kuria-Mu, padoh Ham paringoran, padoh Ham partinggilan, padoh Ham parbolah-bolahan. Terima kasih Tuhan. Dalam Yesus kami berdoa, terpujilah nama Tuhan, kekal untuk selama-lamanya. Amin. Mandoding ma hita bani doding rohani na marjudul Ulang Ham Mabiar, irik patumpu hita ma galanganta. Kuria na hinaholongan, hatahon hita ma pangakuanta. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Sayangkahanonku do rosuhmu, Ham Jahowa. Hasaksianmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai Ahu siamun barang pangilo. Bamu do Ham Jahowa hata hagoluhan. Hubuka do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkononnami Bamu. Halani domma ondos hatamu bannami. Sai pargogohi Ham hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma ganup juak-juakmu, na gabe parhiteianmu padaskon hatamu hubani haganup jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, laho manompaki horja i kuriamu, ase lambin rarat hatamu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, sonai homa keluarga, pakon masarakat pe, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Hita ganup kuria ni Tuhan sa-Resort Bekasi, horas ma banta, Tuhan ma manumpaki, ibas hanami sada umpasa tene. Manonggor sejarah hu Kalibata, manonggor rekreasi hu Taman Hiburan Dufan. Bai ganupan horja pakon lahoanta, ulang lupa ale marondos hita bani Tuhan. Ai ma tongon ninta, horas ma banta.